Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 4 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawalon. Ónorare hóbor girir hóborottú aziya foila cúrut mazé Brukor president Tun Khin sáb Bormar mazé network bon goijjé dé, yíanolla kissú hotá tuli ainní. Busidongor Kembre farattú de asé duizon kuli niye buli hoiyóre Mogore mura golaiyói militariye. Yián kéliye síra goríyore Asrin Kenza, mani síra gorí ekkán kut bañdíyore Bormar faisala zoldittú zoldi loibolla buliyore hotá diyé. Yar baade manúic uggúa zibá niki ziyolot giya hospitalor mazé mori giyói, beci zulumor hotá Bormar militariye goijjé dé. Íbar zulum dekíle bas, hoibar kessú nái. Insaniyotor zaga no raké, hétalla buliyore duniyai engorí guzoredde. Brukor president zibá Rohingyalla buliyore uggúa ham goré dé komiti, Bruk nam, híbar president hísafe Tun Khin sáb zibá Rohingyar ham goré, zeddúr fare eddúr goré, ziyán fare, ezzonor duara gura ham gora sombob no, ziyán fare yían goré. Kissúdin age añárar zibá Arkan Salvation Armyr torfóttu tara dui tin zonollá nalis óil, nalis óil dé, nalis honó héndilla no, tuáñra ziyán gorór yían gom goró, gom ham goró faillé, ar manúic 300 mari félaiyé, 100 dóri félaiyé, 200 eén gorí félaiyé, ín hoódde yían gom no, eén hoiyé. Tóile tará dór maincé, dór maincé boóut kissú hoibó, lekin aam maincóttu híin loi thana sula nogorón sa. Aam maincóttu híin loi thana sula nogorón sa, kiyólla zaráre bút di no bano, hítarare loiyóre kissú lasali goríba, zaráre bút diyóre banaiyó, taráre udda kissú gorí no faro dóile, hoi no faro dóile, zaráre bút di no bano, ítarare ki goríba? Ítarare ki hoibá? Hánnak bekazorot mazé keinna sára di diyóre nizor sóab finore nuksan gorí no felaiyó, yían mana gora zadde eri. Yar baade ar honó kessú ói no fare. Toi Mistar Tun Khin sáb olla yó ere Arkan Salvation Armyr zibá Bocó Mugri Ataullah sáb híbaye yó kissú hotá dóijje, híbaye hotá nam dóriyóre kissú hotá hoiyé, hoiyé dé ere endilla no hoóde ki tuñí yó hóraf gorór, hotá yían no. Hóraf gorédde hítarar fóti tuñí sáñt dór, gobá dór en hoódde, lekin ibár namot honó, ibáye gorér en hoiyóre endilla kissú aiccé dé no. Fir hár ailé yó tará gín tará hoi fare dé, aam maincé híinoré thana sula nogorón, bekar guná fiçé uore nolon, zar dilot mazé ziyán asé bútore rakó, lekin tarár duara koumor ham ebbe no dé no, ebbe no buliyóre hunikiye hoi no faribó, tarár duara koumor ham ebbe no dé héndilla no, óiye becar hom zeddúr zar hátottí Allar mazé zeddúr ham loito mone hoó, ítar duara héddúr ham óibo dé. Guñça ham tuáñra hunikiyottí no faiba, Allar mazé zaré dibára, ítaye gorí faribó dé guñça ham. Lekin zibáye zeddúr goríbar asé, héddúr óiye, no dé no. Ar Arkan Salvation Armyr de asé, zibá Bocó Mugri Ataullah sáb híbaye yó, tuñí hóraf goijjó en hoódde no, tuñí ar zonor dhula boiyó en hoódde. Lekin ítarare chance diyé. Tuáñra zoldittú zoldi toba istekfar goríyore tuáñra de asé ki goró? Ruju ó. Tuáñra Allar hañsé mago ar nizor koumolla ham goró, faille goró, no faille no goró, nuksan ó no goró. Behétor ziyán óuk, híin dhoóñr gine dhoóñr gine hoilé gura ginottí sual don gom no, ar fotó banon, ekzonoré gurufot golai galali goron, yían ebbere bon gorí félo báiyain, ziyánor duara honó ekkán faida no óibo. Bolke buzái ze ham goráile behétor de, no buzáiyore zañçí maille kissú behétor no. Tó aziya íbaye de asé Arkanor mazé network bon gorí diyé de, yíanolla buliyóre kissú hotá tuille Brukor president hísafe híbar torfótti network bon gorí diyé de yían insaniyotor nuksan, kissú hóbora hóbori lage, hóbora hóbori decót bidecót, kintu kissú hóbor luwa foré, hóbor kissú diya foré, hálot hondilla no saá foré. Toi torika hín beggún loiyóre, lekin network bon gorí diyé dé híanolla bóliyoré tará ziyán hotá ókkol hoiyé, híanor babote ehóno Bormar sorkarottú dase ehón foijjonto honó ekkán juab no aiyé bóli RFA olaye dase cis yíanoré zanaiyé. Yárbade Yingkili hoódde tuáñráre ek ek bar mazé bout bout chance ókkol dase diya giyé, bout bout buzá giyé, 41 baror moton mitin goijjé dé, mitin híbat mazé ze juab fán, ze hammán dase óiye, ze hotágin tarálla bóliyoré hoó giyé, yián direct tará honó chance kobul goróiya no, tará direct dase juab doiya. Ekkán goróiya yó no, tará nogoróiya de nogoróiya hono hoór, maincór gín nofúnoiya. E halotor uore taráre dase bout ousa-ousi gorá giyé, tará noódde hé hísabor uore duniyai ola ókkolore dase ekkán sual tuille de kiyén hoilé, tarállai ya ICC kuthot gorí faro, ze kuthot gorí faro, noóile tíkra ekkán sira gorí kuth bañdí faro, yíanot mazé tuáñra Bormar ziín no manedde militeri ókkol asé, hókumotot ze insaniyotor nuksan goredde militeri ókkol asé, taráre dase tuáñra yíanot mazé joldittú joldi dase tuáñra sáza mokoror goríyoré taráre kontrol goillé behétor óit fare bóli hoiyóre doro gorí habos tuillé sira gorí kuthó bainté hoiyé. Yíanor baade ek Busidongottí tinnúa, duwá fua dase Kemron Fara hoódde yíanottí duwá Mogor fua mura golaiyói rasta dahá dibolla en hoiyóre. Kiyá mura golaiyói rasta dahá dibolla en hoiyóre Mogor fua dóijje deri, tóile híin dóre de ítarare abbar eri node. Dóre de ítarare eri node ar no aiyé. Híin intu, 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 hontú hoikká zagói, akérottú tarare ziyól golaiyóre, kessú tarar information hoi fare de étalla, hontú hoikká zagói. Toi étalla bóliyoré bicí sinta gorér, decóitta ókkole, duwá fua lugiyói de yíanolla bóliyoré. Toi bicí nuksan gorér, éilla loi zagói de híinoré. Uggúa só, fattér gillar mazé uggúa fua dóri felaiyé, dóriyoré, dase 10-15 dinor bútore endilla mara maijjé de, hó goródde iín lou. Ibe daktore dase taré hoiyé de hondila tor feiccá fári giyói marat mazé, tor libar fári giyói marat mazé. Fuaye dóri maaré hoiyé, maaré hoódde, "Ó ma, maar bóle libar fári giyói, hawa zibá zome híba fári giyói, hoilla faní ói giyói." Toi eén goríyoré bútore maijjé, ki loi maijjé de, ítare dase longit mazé fattór bañdíyoré, fattór bunda goríyoré toi maitto de. Dháic dháic fissá sá maitto de. Toi engorí maitto, toi íbar maar hañdani gom manúic údda bordac gorí nofaré. Uggúa insaniyotor nuksan, híba ze óibo uggúa, zibáre nuksan goijjó, híba nuksan, nuksan. Íba cahe añárar ducmon ók, cahe añárar dustor ók, dustó óileyo, ducmon óileyo. Lekin yián de ki tuñí insaniyotor nuksan goijjó de yián be nuksan, nuksan. Duniyai báñgi zaito sár, maaye hañder de. Maa baade decóitta yó udda hañder. Uggúa íbar forannán de keéngorí giyé kissú bidiyó daháiye de óibo zaga bo zaga. Híyanot mazé duniyai báñgi felaito sár de. Héndila hañda haçi. Kiyólla uggúa gom manúic sáiggottú loi zar bóli hoi dóri loi giyé de 14 zonor dase, ehón ehón 14 zon. Endila ham mamela yían óiye de hozon, 14 zon óiye buli hoór. Baki muúmikká aró óit fare, aró endila dóri loi giyói de, 32 zon dóijje de eçé 14 zon mori giyói. Gúm gorí felaiyé de yó manúic bicí asé, lekin híyanolla bóliyoré añára bekkúnottú aró endila Rohingya komiuniti ókkol zará asé, beggúnottú de asé habos ókkol tulón sa, insaniyotolla bóliyoré habos yían tulíle añárálla, tarálla óibo de noó, tui kessú laille saille mui kessú fom en hoódde, bou suronir ham en hoódde, tará kessú laille saille añárár koumollái, koume de asé tarálla hoibó, tará kessú larile añára kessú faiyum de. Hétalla bóli añárálla yó óibo de, hóbor bettere añára loi faijjum de. Bana tarálla óibo de noó, hétalla bóli óre añárár manúic beggúnottí zedún organaizécon ókkol solar de asé, hítara beggúnottí awas yían de asé, joldittú joldi tulón sa. Yían bicí zoruri. Kiyá Rohingya e dec yíanot asé, táibo, zindigi guzara óibo, aró zaibo yó, baáre yó asé, bútore yó asé. Toi tarálla ham gorá foille, oinno kiyé duk fadde, hítaralla yó ham gorá foribó Rohingya ókkolottí. Zorurot asé. Ítarar hamoré yó nizor hamor dór gorí goríle ba nizor gán muúmikká báñibo de. Noóile muúmikká zoni nái. Yían bicí kiyál goríyoré fottí báindottí zará organaizécon solor ar kemor mazé bec bec manúic ókkol asó, ítarattú de asú thong goríyoré network oré kúli dito hoóiyoré, Peksu goijjé dé, bon goijjé dé, aró endilla insaniyotor nuksan goijjé dé, híinoré kúli dito hoóiyoré, híinoré nuksan híinoré eri dito hoóiyoré de asé, kissú abas ókkol tulíle añára bec maincólla faida óit fare. Kiyá decór mazé añárar manúic ó beci asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.